Aquí no tienen que ver eso, que hay. Aquel es el remate. ¿Y usted no ha pensado la posibilidad de salir de aquí a un refugio? Y eso claro está flojito, ahí mira la pared. Porque llega aquí a hacer, porque no puede esos viejitos aquí que nos estén muriendo. No haya que esa pared está cayendo ahí. Yo no puedo estar en eso. Está mi papá, mi mamá y la hermana mía que podemos salir de aquí rápido. La laguna lleva todos los días. Nosotros somos Comunicación Alternativa. O sea, aporrea.org. Bueno, nos encontramos en la comunidad Los Eucaliptos, en el kilómetro 2 de la carretera panamericana, y la gente de la comunidad nos va a decir cómo están sus condiciones después de estas lluvias que han afectado a gran parte del territorio nacional. Bueno, muy buenos días, gracias por la entrevista y por la oportunidad de dirigirme al público y al presidente Hugo Chávez Frías. Bueno, estamos viviendo unas situaciones precarias debido a las fuertes lluvias, las continuas lluvias que nos azotan hoy en día en nuestra región, en nuestro estado. Sí, mira, estamos viviendo una situación bastante delicada porque de verdad que vivimos cerca de zonas inestables aquí a la altura del kilómetro 2 de la carretera panamericana. Estamos pidiendo la ayuda y la colaboración de... ¿Ha habido damnificados en esta comunidad? Sí, muchos. Hay muchos que están también en los refugios porque han perdido lamentablemente su vivienda debido a las frecuentes lluvias y los derrumbes que han... ¿En esta contingencia han recibido apoyo del gobierno revolucionario? Bueno, mira, amor, el apoyo que se recibe son a las personas que han sido damnificadas llevándolas para centros de refugio, pero hasta ahí ha llegado el apoyo de parte del gobierno. Tenemos entendido que hay personas interesadas, gente de la comunidad y otras que pertenecen al eje Valle Coche, a organizar espacios donde se busquen terrenos donde haya factibilidad de construcción de viviendas y poder hacer los aportes necesarios para construir un hábitat donde prive primero la organización de la comunidad, segundo la calidad de vida de los habitantes. ¿Están ustedes dispuestos como comunidad a organizarse en estos espacios para mejorar la calidad de vida? Sí, cómo no, lo primero que tenemos que hacer es unirnos entre todos y hacer un consejo comunal para buscarle solución a todo esto que estamos viviendo hoy en día aquí en nuestro sector y bueno, recibir un poquito de ayuda de parte del gobierno para que nos pueda apoyar en estas situaciones precarias que estamos viviendo hoy en día. Bueno, siendo consono con lo que nosotros promulgamos, la gobernabilidad revolucionaria desde abajo, ya varias comunidades del eje Valle Coche que están siendo afectados por estas lluvias han manifestado su disposición a organizarse en espacios donde busquemos terreno con factibilidad para no solamente construir viviendas, sino un hábitat de calidad de vida como nosotros los habitantes y específicamente los revolucionarios nos merecemos. Estamos acá en el kilómetro 2 de la carretera panamericana, la comunidad de Los Eucaliptos, que ha sido fuertemente azotada por las lluvias. Nos encontramos con las personas de la comunidad quienes nos van a decir en qué condiciones se encuentra la misma, qué ha pasado en esta situación de lluvias que hemos tenido a nivel nacional. Sí, efectivamente, mi nombre es Pastor Pérez. Estamos aquí de muy tempranas horas participando pues, en este deslizamiento que ha producido el fenómeno natural. Pero en atención pues, a lo que ha dicho el presidente de la República, que estamos en emergencia, pues nuestra visita no es para ver, ni para ojear, ni para escribir, es para buscar solución a estos grandes problemas que se han presentado en estas familias humildes que están en la calle, porque independientemente que hay unas que están esperando el otro palo de agua para caerse, pues a ella le estamos censando en función de que acepten el refugio, lo que tiene proyectado en términos general el Estado, el gobierno nacional. Por otra parte, bueno, yo soy el equipo del diputado Jesús Farías, estamos montados en esto, tratando de penetrar y de observar, de investigar, de supervisar y fiscalizar
todas estas problemáticas y en función de reclamar al que es responsable de adjudicación en los casos de emergencia. Okay, tenemos previsto por allí, oímos en prensa y en televisión que hay albergues que se están ahorita habilitando para llevar a esta gente que quedaron en la calle. Pues aquí tenemos presentes muchas personas que han sido víctimas de este fenómeno natural. Entonces entiendo que ustedes están levantando un censo en estos momentos. Efectivamente, ya tenemos un censo de casa por casa y las que están más en riesgo, las otras que están en pos de reparación, también presentaremos un informe técnico en razón de que se tome en cuenta también para el material. Ustedes entonces tienen parte de la solución de la atención a la gente que está damnificada en esta emergencia para llevarlos a un refugio. Evidentemente, estamos abocados incluso conjuntamente con los consejos comunales de aquí de Metropolitano 1 y 2, en la cual hay un ejército de mujeres, hombres trabajando en esta necesidad. Pues. Y en realidad, bueno, yo creo que el Estado y creemos también el presidente de la República, aunado a esto, a la humildad del diputado Jesús Farías, que está montado en esto en función de ayudar a estas familias venezolanas que necesita y que sea rápido, porque esto no podemos esperar los tiempos del antaño, de los actores del pasado, que únicamente venían, tomaban fotografía y la gente duran 30 años más con el mismo problema. Entonces, bueno, en razón a ello, estamos montados en esto, llevándole a la comunidad la esperanza de que se le va a solucionar el problema. Dime tu nombre y un poco cuál es la situación general de la comunidad, más allá de lo que está sucediendo ahora y de las casas que aún están estables, pero que están en una zona evidentemente de riesgo. Bueno, mi nombre es Ingrid Silva. Bueno, mira, como vuelvo y te digo, nosotros estamos aquí, no aguantamos ya un palo de agua más. Estamos que nos hundimos porque prácticamente esta comunidad se va a hundir. Aquí hay casas que ya se desplomaron y hay otras a punto de desplomarse. ¿Esta comunidad estaría dispuesta a organizarse en espacios para buscar terrenos que han sido expropiados por los capitalistas, por los empresarios, por los explotadores de siempre, para ver si hay factibilidad de construir viviendas, entendiendo que la construcción de viviendas es hábitat, es decir, todo lo que tenga que ver con los servicios, con escuelas, con un eje productivo donde se puedan construir comunas alrededor de un eje productivo? Claro que sí, todos estamos de acuerdo porque es como todo, nadie quiere ir al velorio de un vecino o de un hijo para estar con el corazón en la mano, es preferible estar en un refugio. Pero ustedes entienden o pueden afirmar que han recibido ayuda del gobierno revolucionario, por lo menos en esta emergencia que hemos tenido esta semana. No hemos tenido ayuda para nada, para nada. La gente que ha quedado damnificada no está en refugio, está aquí todavía en el barrio. Todavía estamos acá en el barrio, es que de nadie, no hemos recibido ayuda de nadie. La señora, la mamá de ella, esta mañana sacamos a las 6 de la mañana, la mamá y le quedó casi encima. Bueno, el llamado es a las autoridades competentes para que se aboquen a esta comunidad del kilómetro 2 de la carretera panamericana, quienes manifiestan que aún no han recibido ayuda de los entes competentes. Los damnificados no han sido trasladados a refugio alguno y no han recibido ninguna atención. Nosotros como revolucionarios confiamos en que los funcionarios de gobierno vengan a atender esta emergencia que está azotando a esta comunidad del kilómetro 2. Para aporrea.org y para la radio Ali Primera, Zuleika Matamoros.